first night. Rico, nagpapapa. Yan ang alisan. Gusten, it's gabi na. Gusten, Lares. Ape na pa yan? Tayo, Mahaba? Gusten. O yan yung Konti lang, tagay. konti lang. Ano yan ba to? Bantay ang pinutbot. Ay, bantay? Oh, it's evening na. It's night na. Ala. Wow. You remember this, Gusten? Yes. Dalangugan siguro tinong busina kanya. Nag-claim naman ng bubot. Ay, kung nino, may kalbilis. Hindi na karkarota na eh, nakaprino pa eh. Nakaprino. Okay? Ha? Ito ron pag na? Ay. Lik di kita niya. Sipat. Kilig ka na. Ha? Lik. Lik tinawasan. Slow down, tunnel ahead. May tunnel na naman? Oo. Ay, Kaya 2 nights, 3 days.